Муус устар тохсус күнэ. 2018 сылтан Сунтаар улууһун депутаттарын сэбиэтин быһаарыытынан Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун анабыл күнүнэн биллэриллибитэ. Бу ытык күнү төрөөбүт түөлбэтэ Түбэй Дьаархан нэһилиэгин оскуолата туруорсан, Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтата үлэлэһэн күнүн чопчулаан бигэргэммит күн. Тоҕо муус устар тохсус күнэ? Сорох дьон кини төрөөбүт күнэ диэн сыыһаллар. Бу күн Аар тайҕарыһыта тыа ыччатын норуот айымньытыгар, төрүт култууратыгар угуйбут, уһуйбут, дириҥ суолталаах үлэтигэр бастакы улахан хайҕабылын ылбыт күнэ. Ол курдук муус устар тохсус күнүгэр 1948 сыллаахха Хаха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун 3402 нүөмэринэн Всероссийскай тыа художественнай самодеятельноһын көрдөрүүгэ хитиспитиҥ иһин диэн бочуотунай грамота туппут үтүө күнэ. Аны дьиктитэ, ханнык күнү таллахпытына сөптөөх буолуой диэн көрдүүр, чинчийэр аакка сылдьар кэммитигэр Ыгыаттаҕа долбууртан бу хайҕабыл сурук кэлэн түһэн бэйэтэ ыйбыт күнэ диэн ылыммыппыт. Онтон бэттэх муус устар тохсус күнэ Кыыл Уолун күнэ. Быйыл бу үөрүүлээх күҥҥэ тоҕус оһуордаах түһүлгэни төрүттүүбүт. Тоҕо диэтэргин, биһиги ааттаах киһибит тоҕус өттүнэн айылҕаттан айдарыылаах дэгиттэр саха буоллаҕа. Өрүттүм үрүҥ буолбут күнүгэр чанчыктары мастара сарыктыйбыт бадыгар. Маамбаттах чыыланан бырдьабытык саһа чанчык даарабасарын уунан тойтонэм Этэҕэ тэтэҕэ иэрэн-дьиэрэн холку илки кубулун дьибилин батыа бүтүө балаҕан дархан оонньуур доҕолоҥ орулуу дохсун дараҕаны кээдьэн дар-дар сыарга чуга-чуга чолбон эргэнэ дьарган удаҕаны доҕолоҥ Хочур-бичир куобаҕым куттаама хатайым буута тииҥим тигилээх көҕүллээҕим көхсө чымырыы маары оллаам булку лас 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 Сассын сассын сарсыарда сайарахаллан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһүгэрэр түспү эһикэйдир дьэрэйбит. Эһэкэй оһокойда-оһокой, ача күөҕү атахтанан, аҕыһыктыйаргыста, нуоҕай солко түлгэтэ, туругурда тойугум, оһого-оһокой, эһэгэ-эгэ.